بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь, 267-гӀа суннат хир ду вай, иза суннату тайсир. ХӀума аттадара суннат дуй. И хьахор ду-кх кху тӀехь шайх РагӀибас. ДӀадолочу хенахь боху кхо, шариӀатан уггара хаза хила долу куьцнаш хӀун ду хьуна аьлчи, حرصها боху, على تيسير حياة. И бусулба дин шен некъ лаьцна дӀавоьдуш волу стагана дуй, и цуьнан дахарехь массо а некъ а цуьнан атта бан гӀертар дуй, ай цуьнан и хала ца беш, и некъ цуьнан атта бан гӀертар, оцу шариӀатан уггар хаза хила долу куьцнашех куц и ду боху. ХӀунда аьлча, لأن التيسير إرادة ربانية. И хӀума аттадара вай кхоьллинчу Далла лиъна хӀума ду и боху. Делан лаам бу и боху. Къуръан чохь Дала субхьанаху ва таӀала аьлла: «يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر». АллахӀ Дела шуна аьтто лууш ву иза, хало лууш вац иза шуна аьлла ду. ТӀаккха Дала субхьанаху ва таӀала оцу аятехь дӀадаьккхина хьуна боху إرادة العسر, хало лаарий, хало Ӏалашо хилар, я хало лохуш хилар, иза дӀадаьккхина ду хьуна оцу чохь боху. Цундела пайхамар суннатехь дара хьуна боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, تحمل التيسير في كل أقوال وأفعال الرسول. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а дешнашкахь, цуьнан белхашкахь, эцу суннато дохьуш дерг атта хӀума дара хьуна боху. Ай, хало яцара нахана тӀеюьллуш. Анас ибн Маликс, Дела реза хила цунна, пайхамарех, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина, قال, элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «يسروا ولا تعسروا، وبشروا ولا تنفروا», аьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «يسروا», хӀума атта делаш, «ولا تعسروا», хала а ма делаш, «وبشروا», кхаъ боккхуш хилалаш, ай, хӀума кхаъне долуш хилийталаш, «ولا تنفروا», къехкош ма хилалаш, аьлла. Абу Муса ал-АшӀари, Дела реза хила цунна, цо боху: «أن النبي صلى الله عليه وسلم بعثه ومعاذا إلى اليمن». Ша МуӀази, МуӀаз ибн Жабал, шаьш Йемене вахийтинера боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. فقال, тӀаккха элира цо, и шиъ цига вохуьйтучу хенахь, цаьршинга весет деш аьлла: «يسرا ولا تعسرا». ХӀума атта деш хилалаш, «ولا تعسرا», хала ма делаш. Нахана хӀума холчу ма хӀиттаделаш. «وبشرا ولا تنفرا». Кхаъ боккхуш хилалаш, къехкош ма хилалаш аьлла. ХӀума атта делаш бохург хӀун ду, масалан, цуьнан цхьа масал цуьнан далийча, чӀогӀа муха кхета деза хьуна вай аьлчи. Да уьш дуккха а хир ду, делахь цхьаъ-шиъ вай далийча, масалан, уггар аттаг хьахийча. Маьждиг тӀе боьдуш, масалан, ши некъ бу. Цхьа некъ шера бу, тӀехь асфальт болуш. Важа тӀулге болуш, кӀохцал долуш, орнаш долуш, кхидерг долуш, хало некъ бу-кх. Цхьаъ ваха а воьдий, дуьхьал и хала некъ лаца волу-кх. Шена пайда бо ша, шена хало текхча дуьхьал, ял сов йоккхур ю ша шена олий, важа догӀу атта болу некъ Ӏадда а битий. И санна хьолехь ма леха боху и догӀу галбаьлла некъ, хала некъ, гӀо некъ ма леха боху. Хьо меттехь шера некъ хилча, оцу шера новкъа дӀагӀо бохург ду иза. Нахана ма дийца, до оьрнаш долчухула даьхкича гӀоле ду шуна бохуш, ма хьехаде нахе. ХӀокху атта болчу некъал дуьйла ала цаьрга. И санна, хьаьжцӀа ваха, масалан, хьуна аьхна кема хилча, йоьдуш, шерачу новкъа йоьдуш маше хилча, гӀуллакх дац хьан боху, кхидолу хала долу некъаш леха. Хьалха а бахана эмкалш тӀехь Ӏали, эмкал тӀе а хаий, ма гӀо хьо тахана хьаьжцӀа. Масалан, хӀара хьуна атта долуш дерг хилча, и дӀо халаниг ма леха бохург ду иза. Масалан, ламаз эца хьо волчу хенахь, шийла хи ду хьуна эца, ламаз эца, довха хи ду-кх хьуна. Арахь шийла йолчу хенахь хьуна хаьа, эхь шийла хиций и ламаз эцча хьайна хала хир дуй? Хьан дегӀ цо дуьхьал шалда а там бу, Шал ца дахь, ле цомгуш ца вахь, делахь, дегӀана хала хир ду-кх хьуна иза. Ара мелий долуш долу, довха долуш долу хи, масалан, аьттий хир ду хьуна, аьхна хир ду хьуна, ма леха боху догӀу халаниг. ХӀара атта хилча, хӀара аттаниг леладехьа боху. Ӏайшас дийцина хьадисехь деана пайхамарах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шина хӀуманна юкъахь цуьнан харжам белча, эцу шиннах атта дерг харжар боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. «ما لم يكن إثما», аьлла. Къа долуш хӀума и ца хилчхьана. Мегар доцуш хӀума и ца хилчхьана, ши хӀума шена хьалха нисделча, оцу шиннах тен тӀехь хилийла иза. Атта дерг хьаэцара цо боху. Ай, вай шариӀата шен бухехь вайна хала долу хӀумаш тӀедехка деана дац иза. Цундела и хала долу хӀумаш леха а ца деза, и хала долу хӀумаш нахана тӀедехка а ца деза. Цуьнан атта а долуш, альтернатива олу оьрсаша дуьйна, атта а долуш хӀума хилча а, дӀо халаниг леха а лоьхуш нахана и хала дан гӀуллакх дац вай. «وبشرا ولا تنفرا», аьлла. Оцу Абу Мусага, МуӀазе кхаъ боккхуш хилалаш. Ай, нехан дог оьцур долуш, нахана хазахетар долуш, церан дог-ойла тайийр йолуш, церан дог-ойла ойур йолуш, царна хазахоьтуьйтур долуш долу хӀума дуй? И хӀума хьахош, цуьнца кхаъ боккхуш хилийла. Вайга кхаънаш де, Къуръан чохь хийла меттигашкахь деана, пайхамаран суннаташкахь, дуккха хьадисашкахь хийла деана, цхьацца хӀуманаш цийний вайга кхаънаш бохуш. Масалан, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «أبشروا» аьлла-кх вайга. Кхаъ хилийла шуна. «وبشروا من وراءكم», аьлла цо. Шайла тӀаьхьа богӀучаьрга а баккхалаш и кхаъ аьлла. Тенца аьлла? Шен даггара тешаш волуш, шен даггара тешаш волуш, ай, цхьа а шеко йоцуш, я моттаргӀана а доцуш, я кхидолчунна а доцуш, билггал шен даггара тешаш, и Дела цхьаъ хилар тоьшалла деш волуш волу стаг вуй? И Дела воцург кхин цхьа а Дела ван ма вац аьлла тоьшалла деш хилла волу стаг, ялсамани чу вахана-кх аьлла, кхаъ баккха аьлла-кх цо. Шуна кхаъ а хилийла, шайн тӀаьхьа богӀучарна кхаъ а баккхийлаш аьлла. Ай, и Дела цхьаъ вар дош, и ла илаха иллаллах бохуш долу и шахадат хьо даггара деш валахь, хьуна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боккхуш кхаъ бу-кх хьуна, хьо ялсамани вахана хьуна аьлла. И Дела цхьаъ вар хилчхьана, хьан маттехь а, хьан даг чохь а тешарций, хьан балхехь а, меженашкахь ахь и гуча а доккхуш, мацца аьлла ца Ӏаш, дагца чӀагӀдеш, дагца теша а тешаш, хьайн дегӀан меженаш цийний и хьайн даг чохь долуш долу ийман хьайн матта тӀехь лелаш дерг бакъ дуй, хьайн меженаш ций ахь гайта а гойтуш хилча, цу юкъе дохку ламаз, Дала тӀедехкина долу фараидаш ахь кхочушдар, Дала ца магийна долу, дихкина долуш долу, хьарам долу хӀуманех хьо гена валар, и хӀумаш ахь кхочушдар цийний, хьо Дела цхьаъ веш верг хьо хилчхьаний, хьуна кхаъ боккхуш бу. И санна кхечу хьадисехь, масалана, кхаъ баккха аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боданашкахь ламазашка лелаш болчу нахе кхаъ баккхалахь цаьрга. Царна хирг хилар, къематденахь кхочуш долу нур царна хирг хилар. Ай, оцу къематденахь зуламан бодашкахь, боданашкахь нах кхерамехь бохкучу хенахь, АллахӀ Дала шен нур делла, шен кхерам болчу нахана юкъахь хир ву-кх иза. Боданашкахь, маьркӀажа ламаз, пхьуьйра ламаз, лууш дерг пхьуьйра ламаз, Ӏуьйра ламаз хуьлу цу юкъе, маьркӀажа хан тӀе дуьххьара буьйса кхоллучу хенахь хуьлуш хан ю. Делахь пхьуьйра ламаз, Ӏуьйра ламаз догӀу цу юкъе. ХӀунда аьлча боданашкахь хӀара хуьлуш долу дела, хӀара ши ламаз. Дала царах дойла вай. Иштта, масалан, ахь кхаъ баккхар йогӀу юкъадогӀур ду циге. Хьо пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, масалан, нисделларг санна, цомгуш йолу зуда йолчу ваханчу хенахь, Умму ӀатӀийят йолчу и нисвеллачу хенахь, важа сиркъо йолуш. Кхаъ баьккхина-кх цуьнга пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхаъ хилалахь, аьлла. ХӀай Умму ӀатӀийя, бусулба стагехь йолуш йолу оцу цамгаро, и цуьнан къиношех цӀанво хьуна иза. ЦӀаро эчиг юккъара цуьнан меккхий, цуьнан чохь йолчул цӀена йолу хӀума оцу цӀаро и дохдича арататтар санна, и эчиг цо цӀаро эчиг цӀандар санна, цамгаро бусулба стагехь долуш долу къинош цуьнан аратоьтту хьуна, дӀадогӀу хьуна цуьнгара иштта боху. И санна муьлхха хьолехь хилийла иза, стагана кхаъ хир болуш, цуьнан хазахетар долуш, цуьнан дог-ойла талур йолуш кепара дуьйхьна къамел хьо деш хилар, и къехка а ца веш. ДӀавала хьо, хьо галдаьлла хьуна, я хьо дакъаза ваьлла хьуна, я кхидерг, кхидерг бохуш дуьйхьна и дийцар, иза дика хир дац. Дала нахана кхаъ бечарах, уьш къехка ца бечарах дойла вай. «وتطاوعا», аьлла цо тӀаккха цаьршинга, весет дечу хенахь, «ولا تختلفا», аьлла. Вовшийн муьтӀахь хилалаш шиъ аьлла. Ай, цхьамма вукхо шен бусулба вешина шен агӀо таӀош хилийла иза, цуьнан тӀетовжуш, юккъахь къестар ца хуьлуш, юккъахь мостагӀаллаш дийр доцуш, юккъахь хилпалонаш хир йоцуш, «وتطاوعا», вовшийн муьтӀахь хилалаш, ай, вовшийн барт болуш, цхьаьна хила гӀорталаш, «ولا تختلفا», вовшийн хилпалонаш еш, къесташ, бакъаш бетташ ма хилалаш боху, ша дерриге юкъадогӀур ду-кх цига. Иштта, Абу ХӀурайрас, Дела реза хуьлда цунна, дийцина Пайхамарах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن الدين يسر», баккъалла хӀара дин атта ду хӀара боху. «ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه». ХӀокху динехь долуш долу, «ولن يشاد الدين», хӀара дин чӀагӀдан гӀертар волуш цхьа а ма вац, ай, лууш дерг хӀун ду? ХӀокху динехь долуш долу белхаш, Дала атта дина долуш долу хӀумаш, уьш халда гӀерташ, чӀагӀда гӀерташ, кӀорге гӀерташ цхьа а воллур ма вац, «إلا غلبه» боху. Оцу дино и эшийний бен, и кӀелвитиний бен. Ай, цо и шена тӀелаьцна долуш долу, и халадеш долу хӀумаш, аьххаре и шега лела а ца делла, уьш дӀа а тесна хедор ву и царах бохург ду иза, кӀелвуьсур ву иза, дӀавахалур вац и боху маьӀна ду цуьнан. «فسددوا», аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа нийсонна тӀе гӀерташ хилалашне, юккъера долуш долу хӀумаш лардеш нийсонна тӀе гӀерташ хилалашне, «وقاربوا», герга гӀерташ хилалашне, нагахь хӀума кхочуш далуш дацахь, делахь оцу улле гӀерташ мукъана хилалашне, «وأبشروا», кхочушдеш, кхочуш далуш дацахь, герга гӀертачарах мукъана шу хилахь. Я и шайн далучу кепара даа гӀерташ шу хилахь, «وأبشروا», шайна кхаъ хилийла шуна. Шайга я кхочуш, я ца елла, гӀеххьа барамехь йина йолу Ӏамалах шайна кхочуш мела хирг хилара, цунах кхаъ хилийла шуна. «واستعينوا», аша а шайна гӀо лацийла боху, «بالغدوة», Ӏуьйренца йолу хенаца, ай, Ӏуьйра ламаза хан хиллачул тӀаьхьа йолуш йолу хан юй, цунах гӀудва олу. Оцуьнца шайна гӀо лацийла аша, Дела хьахор тӀехь, я Ӏибадат дар тӀехь, я Къуръан дешар тӀехь, я болх бар тӀехь, я совдегарло лелар тӀехь хилийла иза. Шайн белхашкахьа бусулба стеган дахарехь йолуш йолу, уггар гӀоле йолуш йолу хенашах и Ӏуьйранна йолу хан ю аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь ма-аллара, шен умматан Дала беркат дина боху и Ӏуьйранна йолуш йолу хенехь. Цундела ахь беш болу хенаш, белхаш оцу заман чу ахь нисбича, хьуна царах гӀоле йолу хан ю хьуна иза. «والروحة», суьйренций гӀо лоцуш хилалаш, ай, малхбузал тӀаьхьа йолуш йолу хан юкъе, маьркӀаж хан йолуш хан кхаччалца, «وشيء من الدلجة», буьйсанна йолуш йолчу хенах цхьайолчунций, ай, Ӏуьйкъана йолуш йолу зама, хьо Дела хьахаван, ламаз дан, тасбихь дан, кхидерг дан хьо волчу хенахь, Ӏуьйкъана йолуш йолу хенаций хьайна гӀо лоцуш хилалахь боху. ХӀинца вай хан кхачийна, цундела, цкъа тӀаьххьара Абу ХӀурайрас иза хьадис далош дерзор ду вай, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «ومن يسر على معسر». Халонехь волуш волчун аьтто бинчун «يسر الله عليه في الدنيا والآخرة». АллахӀ Дала дуьненахь, эхартахь а аьтто бийр бу цуьнан боху. Цундела хӀара хаза хилла долу сунната, шариӀат са хилла долу сунната лардо гӀортийла вай боху. «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала субхьанаху ва таӀала, оцу элчан шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.